الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله سيد ولد آدم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أحبتي في الله، والذي فلق الحبة وبرأ النسم، إني أحبكم في الله. ما قلت زورا، ما الحب في الرحمن يبقى ويفنى كل حب كاذب. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جمعية البر والإحسان، da xammuma o joppe Alla tiganden ŋa na salla Nabi kamma Muhammad ibn Abdillah, a di dunkonun di kapallomo nemande kisende tange a ga Nabi kamma. Ken dangiyen palle, o ye jonkoyini katte xayi ti Alla kitaabe ŋure konŋe Soninkan xanne. Tuwaxu bucinne be Alla ga do arjaxey, o na kemene ɲaga gandi xalisi yere gollun noxon ŋa. Na toxo ti Alla kallanken ŋa konŋo: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. Maromu, o joppe ti sora wuro dunkoku. Kudo xagere kubeni xara daxan kamma Jam'iyatul Birri wal Ihsan. An gere fon xara, an ga na wure tu, a na ille kurasin xa kinna ŋa xadi. Xa o jo fana toujours 15 minutes kenni na sora keni manne sora yan xa minne i manne mana ya danŋa. 15 minutes bane ŋa o na tafsirin kini ke ŋa. Yella Alla ga na kofo, inshallah, ma sun xaso ŋa ɲeme. A wure ni manne yelli 20 de bito kebe a ga na ɲa xaso ke, o yi 20 de soro kebe tafsirin kinni Soninkan xanne. Yelli 30 ɲagene a ga na faga, o yi 30 sora kinni. O yella kallanke ɲagana Alla gandi xeeri ɲeŋo danŋa, inshallah. Ken dangiyen palle, maro mo joppene ti kan soray. Qur'ane, an ga na ɲi sere be ga xaranŋen joppana, a di sere be yimme ga dalla xaranŋe, i ga na ɲi xaranŋen joppana, sora bane ke a na su ga joppene, a ya ni Al-Fatiha. O joppene Suratul Fatiha. Na toxo ti, o do mu digamunu sora ke fasangun taxu be ga danŋa, o ga ɲi tafsirin kinni, yoxo na jowontan digamu a kamma. Toxoni be ga sora ke danŋa gebe gebe ɲani sirinŋa, sora ke yanqa Mekkiya ɲani, i ga tina danŋa, soro be ga yanqa Makka ya, a di soro be ga yanqa Medina yi. Tuwaano yogonde ga i de digandantanto ko a xibaare ŋa nanti Qur'ane keme ke de soron 14. I yogoni daga nanti 80 de soro filli kuɲa yanqa Makka yi, 20 soro yanqa Medina, soro 11 ke de me soxi kun xibaare ŋa. Yogonti ayi, 80 de soro ɲeri kuɲa ni Mekkiyu ŋa, 20 de ɲeru kun ni Medeniyu ŋa. A ga ɲa moxo su kamma. O ga na fayindi, xoya ɲimme ga de tu sere ken de sere be me kuta fu be ken ni Qur'ane 114 suratan. 114 de soro. 80 de soro, 87. 80 de soro ɲeri. Kun ni Mekkiya ɲani. 20 de soro ɲeri kun ni Medeniya ɲani. 33 yani Qur'ane jujo. Xoye jujo amma ke ga xama xa moxo me, ken me 30 yani. Na wutu Suratul Fatiha, nan daga Suratul Nas. An da wari. O nta digamunu ayi ŋa xebe geri Qur'ane, tuwaano de me soxi ken kamma. O nta digamunu ken kamma. O ga jonko ini katti sora kebe. Qur'ane keme ke de soron 14, bismillahi ɲanda su joppa ma sora bane. Suratu Tawba. O ga na fayindi Qur'ana noxo sora be gile geni nan xota su, nde simme o da mu ken konŋo Suratul Baqara. Sora be deppe geni Qur'ana yi nan xota su, ken ni Suratul Kawthar. Alla do Qur'ana xiri toxo dantantoyi, noxu yogo Al Furqan, At Tanzil, Al Kalam, Mau'iza. Donc, ken bire hadisen xa de Qur'ana xiri toxo dantantoyi. Kitabe be wuriginte geni nan xoto kitabun cu, ken ni kanni Al Qur'an. Al Qur'an ashraful kutub. Kitabe be Alla ga di yanqandi, i ga giri kammun ŋa na ɲanqa Tawreta, Al Injil, Sufi Ibrahim. Qur'ana ya wuriginte nan xota su ya. Malakan ne kebe ga wurginta malakan nun cu ya ga ni Jibril, a ya di Qur'ana ɲanqa. Jibrilu a wurginten ni malakan nen ta Alla maxa, tage foni kuno malakan nen kara Jibrilu a ni premier catégorie na ya maxa. Qur'ana ille yanqana o ga xaso kebe, xaso horomante. A ille yanqana a gomu Laylatul Qadri ya, i na ti sun xason 20 bito naxatandi Qur'ana yanqa. A na Laylatul Qadri xa kitene witri ɲani, 21, 23, 29, 27, 28. Qur'ana yanqa a gomu Laylatul Qadri, Laylatul Mubaraka. Qur'ane, o de ko nanti Laylatul Qadri ɲa wurginten ni sun xaso 30 bito muma ŋa Laylatul Qadri ya, o de su, a suna ken kota murunu ne kitta kammo. Dingira be ga wurginta dingiron cu, ken ni Makka ni Qur'ane yanqano ɲani. Ti xannun po wurginte ŋa ga ni Arabin xanne. A yanqa kata Alla tage komonin po fasangunten ŋa. Ken ɲa ga ni Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Ken nangi yen palle, nde simmande famuy gebe kita, o ga jonko ini kati sora be, a ya ni Suratu Al-Fatiha. Suratul Fatiha, manne sababu ni ge ta da ŋa Suratul Fatiha? Nde simma, o ga na ton daga de ken batte xa worini tampe xa 15 minutes bane ke, o na wure bane ko, o na sora ke ko, o na wure ko xadan. Na toxo ti, sallenŋe joppene tey, tuftahu biha sala, i ta da ŋa Al-Fatiha. Qur'ane yimme jatinŋe joppene tey xadi. Qur'ane joppene ti, an ga na ɲi Qur'ane ŋuɲi, an ga jongana sora fana fana be, Qur'ane ga joppene tey, ken ni kanni Suratul Fatiha. Sora be muma a timmantenŋe yanqa. Na Qur'ane noxo sora timmanti fana fana be ga yanqa, sora muma na wuti yimme ma yimbane, ken ni ke sorani. Ke sora kundani Suratul Fatiha, a ken timmante ɲa yanqa kata Annabi sallallahu alayhi wa sallam Makka noxo ŋa. Qur'ane muma sora fana be timmantenŋe yanqa, ken ni Suratul Fatiha ni. Timmen karan xa xadi sora legere be timmantenŋe yanqa, ken ni Suratu Nasri, iza jaa nasrullahi wal fathu. Ken ɲa ni sora legere be a ga yanqa Qur'ana timmantenŋen. Xa o tu nanti ayi fanan ken ni Iqra ni. Iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, a ya ni ayi fanan ŋa Qur'ane noxo ŋa, a ga yanqa. A ya ni sora fanan xa xadi a ga yanqa, xa a ken me timme. Iqra nan ga fata ayu ku keregi, allama al-insana ma lam ya'lam, ke yanqa xa kutte me timme, kutte ŋere fu be ɲa kammun ŋa, a wucce la to fonne. Xa sora fana be timmanten na yanqa, soran timmante ken ni Suratul Fatiha. Sora legere be timmantenŋe yanqa ken ni Suratul Nasri. Ayi fana be ga yanqa Qur'ane, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Ayi legere be ga yanqa Qur'ane, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Nde simmande famu i gebe kita ken. Tartibun kara Suratul Fatiha, a wa ɲaana tuwano yogo ti sora karagandi ɲani. Soro naxati banandi sama. Yanqen karanda a ɲa sora karagandinŋa. Xoy Suratul Alaq ni, Suratul Mudassir, Suratul Duha, Suratul Qalam. Qur'ane, Suratul Fatiha, a ɲa sora karagandinŋa yanqen kara yogo nti tumundi. Ken bire ken ga na dangi. A wa kitene ke sora noxo fasanguntaxu ya danŋa, fasanguntaxu be ga me kite sora tana yi Qur'ane noxon xadi. Hadise li ken kamma, o ga na tondi gamu ken kamma, a gebe ni siri siri. Toxoni be ga sora ke danŋa, a toxoni ngobo ɲani, xoy Ibn Qayyim Zawzi, a ken daga ma 26, a daga kunko, sora ke danŋa, 26. Riwaya ni yogo 20 toxo ke ŋa danŋa. Xa noxuni yogo toxoni 12. A ga ɲa moxo su, sorante Qur'ane noxo. A toxo ngebe ɲa geni xoy ke sora moxo ŋa. Sora be a toxo nga tele ma 26. Allah fare sallallahu alayhi wa sallam, a de Suratul Fatiha fasangun taxun konŋo da Ubay bun Ka'bi hadisen ŋa. O de ko nanti, sow be ga sigi ta Al Fatiha, ken ni xaranŋe ŋa na joppene, ay joppene tey, ma kempe. O ga na Qur'ane xaranŋe joppana. O ga na sallen xa deberini, o ye deberini, o ye joppana tey. An ga na Qur'ane muman xara, na wutu Suratul Baqara ma wan Nas, an ga sallen noxon ŋa, tuwano ndaga ma dingiro, digamu filla kama, Hanafiya gan ko yogoni ti, Ala wa ɲa nan sallen ŋa sahana. Xa tuwano mpankange gomu kebe ken nan sallen te sahana. Na wutu Suratul Baqara, nan daga na wutu Suratul Baqara, Alif Lam Mim. Zalikal kitabu la rayba fi, nan daga fata minal jinnati wan nas. An ga na ke su xara, an sallen te sahana, an ga ma Al Fatiha xara. Xa an ga na Al Fatiha xara, hari an ga ma sora ke fey, tuwano mpankan daga an sallen sahante ɲan. Nde simma, sora ke ga di, toxoni be ga da ŋa Ruqiyya. Jarandi fo. Faren sahaba ni njare ti kanni. Watin poso su ga na ɲa ŋa. Al Fatiha an ga na xaranŋe jara. Abi Sayyid al Khudri hadise xo an ga tu moxon be. Donc, Al Fatiha ni jarandi ɲan. Jarandi fo ɲa ni Al Fatiha. An na xara tani ɲeri. Walla an na xara comme faren sahaba ni ngede xara, i gede deni moxon be. Watte su ga na ɲa an ga na Al Fatiha, an ga na xara, donc, dingira be ga mamana, an ga na kitella kamma, Allah fonnan sira xunŋa, nde simma watte ke a wa sahana, an ga na danxana xunŋutu ken kamma. Ken palle marom. Ayu ŋa xebe ga sora ke, ayu ɲeriyan. Sere de sere me kuta ke ŋa ayu ɲeriyani Al Fatiha. Kelimani be ga Al Fatiha noxo 29 kelima, 20 de kelimani ke biyane. Harfu be ga noxo 139, 130 a de harfu kebi, a de ke ɲani sora ke noxo. Sora ke yan xa Nabi ɲimme sallallahu alaihi wasallam katte Suratul Mudassir falle. Fasangun taxu be ga da ŋa, nde simma fasangun taxu ke a geben ni siri. Toxoni be ga da ŋa i gobon ni siri. I ye xilla Al Fatiha, i ye xilla Sala, a toxo ɲa Sab'ul Masan, a toxo ɲa ni Alhamdu, a toxo ɲa ni Shifa, a toxo ɲa ni Al Wafiya, a toxo ɲa ni Al Qur'an Al Azim, a toxo ɲa ni Al Kafiya, a toxo ɲa ni Ummul Kitab, a toxo ɲa ni Al Ruqiyya, a toxo ɲa ni Al Asas, a toxo ɲa ni Ummul Qur'an, toxoni be ga da ŋa toxo ke a geben ni siri. Hadise li ken kamma Ubadata bun Samit, Allah dungante ga kamma, nan ti Allah fare sallallahu alaihi wasallam, a ti seren sallen ta sahana, an ga ma xara bi Fatihatil Kitab. Hadise ke a sabatinten ŋa Muslim noxon ŋa. Na toxo ti sallen ŋa joppene tey ma kempe. Sab'ul Masani xa Allah de ko Qur'an Suratul Hijr noxo, "Wa laqad ataynaka sab'an minal masani wal Qur'anil azim." An de ken xa fam. A toxo ɲa na Sala, parce que Allah faren xa de ko hadise noxo sallallahu alaihi wasallam. Hadisul qudusi ŋa, talla kallanke ŋa tini komen na, "Qasamtu sala bayni wa bayna abdi nisfayn." Nan daga fatama, hadise legeren ŋa. An ga na ti alhamdulillahi rabbil alamin. Ken bire nafa be ga yi maremme Suratul Fatiha nde simma, o ga na ton sigi a kamma nafa be ga yi, kallanka xo be ga da a me meri Qur'ane noxon ŋa, Qur'ane soro ku keme ke de soron tammi a de naxato, o simme maxa nanti soran tono a ga xo Suratul Fatiha moxon ŋa. An de famuye kita sora ke kamma keta, keni an na terinka, audio be ga ri ni wurodu ŋa, inshallah, 15 minutes bane ŋa ken ni wona tafsirin kini alal ikhtisar. Kudo, lenki muma an ga terinkana. An ga terinkana lenki muma ŋa, katu xummene darsu kurumba tana ga kinna ŋa, Allah ye digan xannu sagarana gelli sora ke noxon ŋa. Walla kallanke ɲagana bi asma'ihil husna. Ti toxo kallanko ŋa, a ga kitene sora ke noxon ŋa, a Suratul Fatiha, Allah toxoni ŋa noxon ŋa, xoyi toxoni kerege. O ga na fayi Allahu ŋa noxon ŋa. Allahu ŋa kitene sora ke noxon ŋa. O ga na fayindi Rabbi ŋa kitene sora ke noxo. O ga na fayindi Arrahman, Allah toxo ɲa na wo kitene sora ke noxo. O ga na fayindi Arrahim, Allah toxo ɲa na wo kitene sora ke noxo. O ga na fayindi Al-Malik, Allah toxo ɲa ni a wo kitene sora ke noxo. Allah toxoni keregi, ken ŋa kitene sora ke noxo. An ga na ɲa qira'atu Nafi'a, i kun na ti Malik, xoy Hafsin kara, a ga na ɲa Asimu xalle, i kun na ti Malik. Toxoni keregi, kun ŋa kitene, Allah toxoni keregi an kitene sora ke noxo. Nde simma, fasangun taxu be ga sora ke noxo, a wase kundu keta, o na jonkoy kati a tafsirin ŋa. Walla ɲagana Allah gandi xeeri ɲango da, xari mare mene do mi Abi Muhammad Al Khaldrame. سبحانك اللهم وبحمدك، أستغفرك وأتوب إليك.